Avropa Birleşmesi ve Birleşken Milletler Teşkilâtı tarafından teşkil etilgen ve finansirlengen bu leyhanıñ esas maqsadı, yerli cemiyetlerniñ inkişafına qol tutmaqtır. Bu maqsatqa irişmek içün leyhanıñ teşkilâtçıları yerli ealini faal işbirligine celp eteler. Böyle işbirliginiñ bir nümünesi Canköy rayonınıñ Mayskaya köyünde yerleşken Küneşçik balalar bağçası. Mında yerli halq ve balalarnıñ ana-babaları teşebbüsinen mini-leyha azırlandı. Bu leyha boyunca bala bağçanıñ eski pencereleri yerine yañıları qoyuldı. Tünevin saba küneşke qatnağan balaçıqlar yüksek musafirlerni yır ve şiirlernen qarşıladılar. Mayskaya köyünde çalışqan yerli cemaat teşkilâtlarınıñ işinen tanış olğan soñ, Ukrainada PROON-nıñ daimiy temsilcisi Olivye Adam, Qırım spikeriniñ birinci muavini Konstantin Baharev ve rayonlarnıñ yolbaşçıları Cankoyğa yol aldılar. Mında Canköy rayon devlet memuriyetiniñ binasında Gromadağa doğrultqan yerli inkişafı adlı leyhanıñ ekinci basamağına keçken rayonlarnı hayırladılar. Körüşmeniñ soñunda sekiz rayonnıñ yolbaşçıları Olivye Adam ile partnörlıq aqqındaki añlaşmanı imzaladılar. В первой фазе в Крыму было реализовано 45 микропроектов громад. Мы надеемся, что во второй фазе мы реализуем 60 проектов. И мы надеемся, что особенно в новых районах, которые были отобраны в проекте МРГ-2, большое количество общественных организаций будут зарегистрированы и громады будут мобилизованы. Так же, как мы делали это в ходе первой фазы проекта, это помощь носит консультативный характер, информационный характер, это помощь носит организационный характер. Наша задача стать связующим звеном, с одной стороны, между донорскими программами, в частности, проектом местного развития, ориентированного на громаду Евросоюза и Организации Объединенных Наций, а также районами, которые были отобраны для участия во второй фазе проекта и территориальными громадами. Bu leyhanıñ ekinci basamağı dört yıl devamında amelge keçirilecektir. Dilâver Seydametov, Dilâver Kurtpulatov, Canköyden haberler içün.